好，咱台灣的半導體產業確實佇咧世界供應鏈有真重要的地位。台積電布局全球，這當中有佇德國薩克森邦設廠，也𪜶的邦長9月30就帶團拜訪咱台灣。台語台節目《台灣新眼界》特別專訪，邦長除了肯定台積電的重要性，嘛認為講台積電佇全球布局會當予世界供應鏈愈穩定、愈安全。台灣的護國神山台積電和歐洲的半導體業者合作來打造歐積電，設廠的地點就佇咧德國薩克森邦。邦長頂日仔有帶團來台灣拜訪4工，公視台語台節目《台灣新眼界》也特別共專訪。薩克森邦長表示，這馬真濟科技攏需要靠數位化和微電子技術，台積電佇歐洲抑閣各地設廠，也通予世界供應鏈愈穩定、愈安全。 Und ohne TSMC geht es nicht. Das ist eine auch gute und wichtige Erkenntnis, die viele auf der Welt haben. Und dass man aber es schafft, dafür zu sorgen, dass in Japan, in Amerika, jetzt in Europa solche zentralen Fabriken sind, die sorgt auch dafür, dass sich TSMC weiter abstützt in verschiedenen Regionen. Ich denke, 德國名聲予人知的汽車工業，因為2020年新冠疫情衝擊全球的晶片生產線，致使汽車晶片受著影響，嘛因為按呢積極爭取台積電佇德國設廠。薩克森邦是歐洲上大的半導體聚落，歐積電工廠佇遮自舊年8月動工到今，拍算欲拼2027年投入生產。薩克森邦長表示，未來歐積電的晶片拍算主要供應予歐洲汽車和工業市場。 Und deswegen gibt es auch ganz viel Potenzial für die Zukunft, vor allen Dingen auch, was die kleinen Strukturen angeht, was Chips angeht für andere Bereiche als Automobil. Dieses Werk in Dresden ist ja gedacht worden für die Industrieproduktion, für die Automobilindustrie, aber es ist auch noch viel mehr möglich. 為著欲滿足半導體人才的需求，薩克森邦嘛積極和台灣合作，除了有提供獎學金予台灣的留學生，嘛共德國的學生送來台灣交流，閣有接受台積電新人訓練中心的培訓，予人才通來台灣實習。記者盧尚如、林旭凱綜合報導。